Bang Jali, adaptasi naskah Sabeni Sang Jawara Tanah Abang, karya Lustantini Septiningsih. Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa oleh Krida 6, Duta Bahasa DKI Jakarta 2020. So, bakso. Bakso. Nya, baksonya. Eh bang, udah lo jangan lewat sini ngape? Lo gak tahu apa? Gue ini jande, lebih-lebih gue udah bangkotan begini ya. Lagi pandemi begini gue mau kerja apaan coba? Yang udah bangkot mah kagak kepake lagi. Udah pasti diganti namanya yang mude-mude. Mana gue punya anak udah gede lagi. Suruh udah bang pergi, bikin gue kepengen aja. Syukur-syukur dah kalau mau ngasih gue gratis. Baru deh lu boleh lewat 7 kali sehari depan rumah gue. Gratis. Enak aja lu. Nih, kerak saus aja nih gue kasih kalau mau gratisan mah. Eh, buju buneng. Amin yang tuaan songong bener dah lu. Gue sambit nih. Syukurin dah lu. Walot lu sama yang tuaan. Eh, tapi sayang bener tuh baksonya banyak yang jatuh ya. Mau gue ambil, ah tersakit lagi. Oke dah gue. Biar kata gue orang kagak punya begini, tapi gue kesehatan yang utama dah. Wajib cuci tangan, kudu jaga kebersihan juga. Aduh nya, ngapa sih nya? Berisik bener dah, kayak burung kepodang aja. Kagak tahu apa ya, Jali lapar. Jali, Jali, lagunya enak, lagunya enak. Nya, stop, merdu stop, stop, Nya, stop. sekali. Ngapain nya jadi nyanyi dah? Lagi pengen aja, ngapain lu? Eh, Jali, dengerin nih nya ngomong ya. Lu tuh makin gede, jangan jadi anak yang badar ngape. Nya udah tua, Jali. Babe lu udah kagak ade. Bantuin nya nyari uang ape, biar kita bisa makan yang enak-enak. Noh, kayak keluarga Mpo Jaenap. Saben ari makan pizza. Lah, nya juga pengen makan pizza. Barang secuil mah kagak ngape dah. Nanti pan bisa ditambah nasi biar awet kenyangnya. Nya, pizza. Pizza nya yang bener, bukan pizza. Lagian dia nya makan pizza entu kagak pakai nasi, tapi pakai sosis, daging, keju, ame. Lu mah malah bikin gue makin ngiler aja. Udah deh, gue mau ke dapur aja. Nya, nya kagak ngape kan nya? Nya. Eh, Jali, nya di mari, bukan nya yang jatuh. Noh, kucing nabrak mari makan. Dikiranya ada makanan. Sini tong, sini, duduk. Ada yang pengen emak omongin sama lu nih. Ada apean nya? Gini tong, mungkin Ari umurnya mungkinan tua. Nggak kuat kalau nya harus nyari makan bekal sehari-hari. Nya ngarep bener dah kalau lu bisa ngegantiinnya nyari nafkah. Iya deh nya, Jali bakalan nyari gawean mulai nih hari. Alhamdulillah. Tapi inget nih, pesennya buat lu ya. Pesen apaan nya? Lu tuh kudu gawe yang bener-bener aja. Sama lu juga kudu hati-hati ya. Maksudnya nya? Ah elah, lu mah beginian aja kagak ngerti dah. Nih dengerinnya ya. Lu tuh harus kerja yang jujur. Kagak boleh lu curang-curang begono waktu kerja. Siapnya, Jali akan selalu ingat pesan nya kok. Satu lagi, lu tuh harus inget, Tuhan gedeg dah ame hambenya yang cari duit dengan cara haram. Iye nya, iye. Kan dari kecil juga nya ame babe dulu sering bener ngajarin Jali yang baik-baik. Nya harap nih ya, makanan yang lu peroleh tuh hasil dari keringat lu. Biarpun cuma sedikit kagak ngapa dah. Ya minimal bisa makan di Mpok McD atau Bang KFC. Nya udah seneng bener dah. Lah, si Nya begayan bener dah. Baik, Nya, doain Jali ya, Nya. Semoga nanti Jali bisa dapat kerjaan ya, Nya. Ya pasti dong, Tong. Nya bakalan selalu ngedoain lu dah. Supaya lu bisa ngedapetin pekerjaan yang baik ya. Semoga lu bisa hidup bahagia. Amin. Makasih ya, Nya, doanya. Jali pamit dulu ya, Nya. Eh, buru-buru amat dah. Sini-sini dulu. Bawa nih kudungannya buat tutupan mulut. Keluar wajib pakai masker. Prihatin dulu ya. Besok kalau udah punya uang bisa beli masker sendiri. Pakai ginian banget, Nya. Nggak ada yang lebih memprihatinkan lagi nih, Nya. Ada tuh. Bawa panci di dapur. Gue sambit juga lo nih. Sana lagi pergi. Keburu menggerip. Iye, Nya, iye. Pamit dulu ya, Nya. Assalamualaikum. Ye. Waalaikumsalam. Bang Jali, kenapa tak kaya-kaya? Bang Jali, nasibmu malang sekali. Ada cewek tuh. Dari Cipete sampai Semanggi cuma pengen berlari. Wahai Corona, kapan pergi? Bang Jali sudah lelah sendiri. Sombong bener. Nyak, oh nyak, nasib Jali kok begini ya nyak. Sekolah aja Jali cuma sampai SD. Kerjaan apa yang bisa nerima Jali? Jadi direktur kagak mungkin. Apalagi jadi menteri. Ah, Jali pasrah aja. Wah, mulai rame nih pasar Tanah Abang. Mudah-mudahan aja ada peluang buat dapetin kerja. Ada banyak orang. Ada juragan ngeborong kain, ada tukang parkir, ada angkot, ada pengamen juga tuh. Kok pengamennya kayak benjong gitu ya? Duh, merinding aja. Kan, gue pengen punya badan yang keker-keker gitu, biar kelihatan gagah kayak abang Jakarta. Lagi nyari kerjaan, Bang. Hah? Kuli panggul? Mau bener gue, Bang. Sumpah deh. Alhamdulillah, akhirnya. Nya, nya, akhirnya Jal udah dapetin kerjanya. Alhamdulillah. Kerjaan apa, Jal? Direktur, polisi, tentara, atau lu jadi perdana menteri ya? Maafnya, kayaknya Jali nggak bisa bahagiain nya deh. Ah, apa jangan-jangan lu tuh jadi kang sapu, kang parkir, atau kuli panggul ya, Jal? Maafnya, Jali cuman jadi kuli panggulnya di Tanah Abang. Ya Allah, Jali, Jali. Mending lu sekarang ambil kartu keluarga ya. Bawa bolpen juga. Sekarang, Jali, sekarang. Maafin ayahnya.